Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Vandredi le 13 Oktob. Nou demar avek bann gran tit. En pe plis ki 500 zanfan lekol primer lakres Anse Boileau in ganny met lo tretman konman prekosyon kont risk lapes. E Komisyoner Lasante Piblik in dir ki sitiasyon lapes i ekspekte konmans normalize par semenn prosenn. Group Konsey Konsiltatif Elektoral SADC in fer en forum avek bann diferan partner ki enplike dan bann eleksyon ki'n fer dan pei. Rezilta final pa ankor anonse 4 zour apre eleksyon prezidansyel Liberya e i annan lendikasyon ki napa okenn kandida ki'n ganny 50% pour kapab ganny elekte. E Lanmerik e Izrael in anonse ki zot in sorti konman manm Lorganizasyon Nasyon Ini pour Ledikasyon, Lasyans e Kiltir, UNESCO. Nou al lo bann detay aprezan. Ozordi, bann zanfan lekol primer ek lakres Anse Boileau in raport kot zot lekol pour ganny antibiotik konman prekosyon kont risk lapes. I annan en pe plis ki 500 zot ki'n ganny met lo sa tretman. Kot lekol Anse Boileau Primer bomaten, bann zanfan, akonpannyen par zot paran, ti'n reponn lapel Minister Lasante e osi Minister Ledikasyon pour arive 8 er bomaten. Mon'n vin la pour anmenn mon pti garson pour li ganny son tretman, parey ti'n dir lo televizyon yer swar. Zot pe bezwen pran antibiotik akoz dapre Minister Lasante, i annan zanfan kot sa lekol ki'n ganny kontak avek enn sa bann zanfan sispe ki'n ganny met anba lobzervasyon lo ward izolasyon kot Lopital Sesel apre ki'n devlop lafyev, enn bann sentonm lapes. Sa bann mezir pe ganny pran pour elimin risk sa bann zanfan ganny sa maladi. Me ti annan en pe fristrasyon parmi bokou paran, vi ki zot ti bezwen esper en pe letan avan ganny vwar par zofisye medikal, etandonnen ki zot tou zot ti'n vin ansanm. Ti annan 557 zanfan ki ti bezwen pran prophylaxis. Pas dan en laliny, pas dan en lot. Ler ou ariv devan, i dir ou retournen al dan en lot laliny. Kot latizann bann manrmay ki pez pli ba kilo, laliny tro long. Anndan i en pe tarde. Mon kapab konpran, ler nou'n konmanse, mazinen nou annan 500 dimoun ki'n vin avek zot paran an plis, alors in pran en pe letan pour organiz landrwa e fer sir ki tou dimoun i annan en landrwa pour stasyonnen. Ki nou'n fer dan konmansman, nou'n koz avek bann paran, nou'n eksplik zot ki mannyer nou bezwen en pti pe pasyans, akoz i kapab pran en pe letan pour flow. Once nou'n met tou dimoun partou, nou'n koz ek zot, nou'n reponn zot kestyon, in flow byen. Nou annan stasyon ki pe fer zis sik liv pour dimoun kapab reste dan lakour. Nou annan stasyon ki pe pran lapeze pour gete ki doz nou pou donn zot. E nou annan stasyon ki pe pran tanperatir e gete si zot napa okenn sentonm. E bann ki napa sentonm ditou, i al dan stasyon pour pran zot latizann e reste dan lakour. Bann ki annan sentonm, i ganny sans fer konsiltasyon ek dokter pour nou reevalye zot risk. Pour bann ki napa risk, i kapab al dan lakour, e bann ki annan risk, la nou al dapre protokol e nou kontinyen. Dan bann konsiltasyon ki nou'n fer, nou'n ganny bann dimoun ki'n vin devan dir, be mwan mon en ners, mon kapab ede. Zot in ed nou ekrir bann keksoz ki nou bezwen ekrir, zot in ed nou fer keksoz flow, e nou byen apresye bann volonter ki'n vin devan pour ed nou. E a sa moman, bann o zofisye Minister Ledikasyon pa ti manke pour fer zot prezans konte. Parey tou lezot antibiotik, nou demann tou paran pour fer sir ki zanfan i pran zot antibiotik parey zot in ganny demande pour zot pran. Par egzanp, si zot pran de fwa ou trwa fwa par zour, pour konplet li pour sa 6 a 7 zour, i enportan ki zot termin zot doz, akoz antibiotik, zot konnen pour dir si ou pa fini terminen, i kree serten lezot problenm annan pour fer avek rezistans. So, at the same time, nou demann tou bann zanfan, ankouraz paran, avek tou bann zanfan pour reste dan lakour pour sa letan ki zot sipoze reste. Minister Ledikasyon i pe demande ki tou zanfan reste lakour ziska Mardi, e Merkredi fodre tou zanfan retourn lekol. E dapre Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ki mon'n koz avek lo telefonn en pti pe pli boner la aswar, i annan serten zanfan ki pa'n raport kot lekol ozordi, parey zot ti'n ganny demande pour pran zot antibiotik. Dan sa bann ka, i dir, dokter in al vwar sa bann zanfan kot zot lakour e donn zot zot tretman. Sa bann zanfan lekol primer Anse Boileau e tou lezot lekol primer, osi byen ki segonder e lakres isi Mahé, Praslin e osi La Digue, pe reste dan lakour ziska Mardi le 17 Oktob. Tou sa bann lekol pou reouver Merkredi. Sitiasyon lapes dan pei anba kontrol e par semenn prosenn, lavi toulezour i ekspekte retourn normal. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki mezir ki bann lotorite lasante in met an plas pe ede pour anpes nouvo ka sispe lapes rantre dan pei, tandis ki bann ka sispe pe swa ganny swivi ou avek medikaman ki neseser. Dokter Gedeon ti donn en kontrandi lo sitiasyon lapes pour sa lazournen avek lapres apremidi. Lo ward izolasyon kot lopital Sesel, i annan 12 dimoun, menm kantite ki yer. Parmi i annan en zonm Seselwa, sa premye ka probab ki'n ganny rekorde, i osi annan en zonm etranze, li osi i en ka probab. Dokter Gedeon in dir ki tou le 12, an kontan trwa zanfan, pankor konplet zot doz antibiotik, me zot kondisyon i stab e zot pe rekipere. Lesantiyon disan pe ganny anvoye aletranze Dimans pour konfirmen si wi ou non zot annan lapes. Nou servi sa voyaz Institut Pasteur Paris. Menm si sa bann rezilta i vini konfirmen oubyen non, nou ekspekte sa bann dimoun pour nou byen. E se sa lobzektif. Lobzektif se pour capture dimoun konman i konmans prezant sentonm, konmans zot lo tretman, e zot byen, zot rekipere. E hopefully, boner semenn prosenn nou a kapab discharge laplipar sa bann dimoun. I annan 16 dimoun ki anba sirveyans kot Sant Formasyon Militer Ile Perseverance, 11 i manm fanmir pros sa premye ka probab, zot ekspekte sorti anba sirveyans Dimans. I osi annan senk dimoun ki sorti Madagascar, zot ti ariv dan pei yer par Kenya Airways. Ladan i annan trwa Seselwa, e zot byen, me selman zot ganny mete an izolasyon pour monitor zot pandan sa prosen 7 zour ki vini. E adisyonelman, i annan de lezot etranze, i annan de Italyen ki antre atraver Kenya, zot osi sorti Madagascar, e zot ti an tranzit, zot pe ale tanto, nou kit zot laba pour zot pran avyon tanto, pour zot ale. I osi annan par lao 320 dimoun ki'n kapab kontak avek sa premye ka probab ki anba sirveyans pasiv kot zot lakour, e si tou keksoz i al byen, zot pou sorti anba sirveyans pasiv demen. I annan en lot apepre 500 a 600 dimoun ki pou kontinyen anba sirveyans pasiv. Lot group ki'n kapab annan kontak avek sa dezyenm laliny, sa bann staff, bann ground handling staff kot airport, i ankor, nou pe dir apepre 150 a 200 dimoun, nou pa annan sif egzakt. I annan bann zanfan lekol Anse Boileau. E nou prezimen by demen nou ava konn avek plis lasirans. E mon panse nou pou annan par lao 500 a 600 dimoun ki pou ankor pe pran prophylaxis. Dokter Gedeon in dir ki tou dimoun i ankor pe ganny dekouraze pour al Madagascar, an kontan bann peser, e ki bato kargo e bato krwazyer pou bezwen annan en lespas letan en semenn avan zot koste por Sesel. Eski ou santi ki sitiasyon i anba kontrol? E si wi, kan nou ekspekte petet keksoz normalize? Nou zefor pou kontinyen ziska ler petet by milye semenn prosenn, lafen semenn prosenn, keksoz i a normalize. Fodre dir toutfwa ki Lotorite Lasante Piblik, menm Minister Lasante pa'n donn okenn direktiv pour anpes okenn gathering piblik. Nou pa'n ariv sa staz kot Madagascar, kot i annan, ki pe spread partou dan kominote, ki pe anpes dimoun, anpes fer gathering. Dokter Gedeon i dir ki i annan en helpline ki dimoun i kapab telefonnen pour verifye lenformasyon. Sa helpline i 141. Lemonn pe mark Lazournen Enternasyonal pour Rediksyon Dezas ozordi. E dan son mesaz pour mark sa lokazyon, Prezidan Danny Faure i dir ki gouvernman i zwe en rol enportan dan zefor pour redwir okenn risk ki kapab okazyonn dezas, me i responsabilite sak sitwayen pour met pare an ka i annan en dezas. Tenm sa lannen pour mark sa lazournen pe met lanfaz lo konsyantiz dimoun atraver lemonn pour rekonnet progre ki'n fer dan domenn rediksyon dezas, epi osi ankouraz zefor pour konstri bann kominote ki rezilyan e pare letan i annan dezas. Avek sanzman klima ki pe kontinyen afekte lanvironnman, bann siklonn i ekspekte vin avek bann lafors pli pwisan e pli destriktiv. La plis ki zanmen, mesaz Prezidan Faure i kontinyen, bann lakominote i bezwen pli byen prepare e pare pour redwir lakantite dimoun ki mor an rezilta sa bann dezas e osi redwir lenpak ekonomik ki kapab annan an rezilta kalamite natirel. Prezidan Faure in apwent Ziz Lakour Siprenm Melchior Vidot pou azir konman Sef Ziz pandan labsans Sef Ziz Madanm Mathilda Twomey, ki se moman i aletranze. Sa i swiv rekomandasyon Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel e i an akor avek lartik 128 Konstitisyon. Group Konsey Konsiltativ Elektoral SADC in fer en forum avek bann diferan partner ki enplike dan bann eleksyon ki fer dan pei. Sa forum ki ti fer kot lotel Savoy bomaten ti pou diskit lo bann rekomandasyon misyon obzervasyon elektoral SADC. Menm si ti napa bokou dimoun ki ti'n vin asiste sa forum, me ti annan plizyer diskisyon lo bann rekomandasyon ki Konsey Konsiltatif Elektoral SADC ti'n fer lo bann eleksyon ki'n fer dan pei an 2015 a 2016. Se Profeser Mpho Molomo, sorti Botswana, ki ti pe diriz sa forum. Ti annan plizyer pwen ki bann partisipan i santi i devret ganny adrese o pli vit posib pour anpese ki menm konsern pa ganny fer resorti dan bann prosen eleksyon. Madanm Laura Valabhji ti en reprezantan Parti Lepep dan sa forum e i dir ki annan serten sa bann rekomandasyon ki pa pratik. Par egzanp, ou pran sa rekomandasyon pour nou fer eleksyon dan en zour, ki i pa pratik. Ou pe kapab mazinen, par egzanp, ki kantite presyon pou annan lo Electoral Commission, ou pou end up avek plis fot, ou pou end up avek dimoun ki fatige, sistenm ki overload, e ou pa pou arive zwenn tou bann voter akoz ou pe degaze, kekfwa letan bato pe tir lo en landrwa pour anmenn en landrwa, ou bezwen pakte pour ale. Tyermenn Konsey LDS, Msye Roger Mancienne, i dir menm si en bon lide ki SADC in vin avek sa bann rekomandasyon, me i santi ki zot in fer li en pe an retar. I annan plizyer pwen ki zot in mete la, ki en pe in ganny rezoud, en pe nou'n konmans travay lo la, en pe i still ankor an difikilte. I annan plizyer rekomandasyon ki nou'n dakor avek e ki nou'n mete devan Electoral Commission deza, e ki Electoral Commission pe travay lo la. Electoral Commission osi, i osi en pe an retar, akoz mon ti a krwar apre en an apre bann dernyen eleksyon, nou ti annan rezoud sa bann difikilte e nou ti annan nou en nouvo lareg prosedir eleksyon. En manm CDWS, en group obzervater eleksyon lokal, Madanm Monica Servina, i dir ki en domaz ki sa rapor pa'n ariv kot CDWS pli boner, kot zot ti a'n kapab pas lo la e annan plis komanter pour fer. Akoz vreman tou sa bann keksoz, ou a krwar i zis bann santiman konman yer dimoun ti pe santi pandan sa letan eleksyon. E depi sa, nou konnen ki bokou keksoz in devlope depi pandan sa lannen ki'n pase. Me mon krwar ki sa bann deliberasyon ki pe arive, i ava en mesaz even pour SADC ki fodre keksoz i fer pli byen. Tyermenn Komisyon Eleksyon, Msye Hendrick Gappy, i dir ki zot in pran tou sa bann rekomandasyon ki SADC in fer an konsiderasyon. Komisyon la, mentnan nou drafte en pe solisyon, oubyen nou prop rekomandasyon, OK, baze lo sa ki'n pase, ki nou pou met a dispozisyon devan bann parti politik le 26 Oktob. Bon, i annan keksoz ki difisil, nou bezwen diskit ankor, me selman nou kapab dir ki sa ki zot in met devan nou la, nou'n deza pas lo la konman komisyon, bann stakeholders. Group Konsey Konsiltatif Elektoral SADC i sipoze kit pei Dimans. Lasanble Nasyonal pe demann Minister Lasante pour fer plis zefor pour detekte kanser boner e osi pour donn tretman apropriye pli boner posib. Bann manm in fer sa atraver mosyon dan Lasanble Nasyonal sa semenn ki MNA distrik Plaisance, Clive Roucou, ti anmenn devan. Msye Roucou, osi byen ki lezot manm, in eksprim konsern vizavi lakantite ka kanser ki pe kontinyen ogmante dan pei e pe okazyonn en kantite ka lanmor. Anfet, i dezyenm lakoz plis lanmor dan pei apre bann maladi ki lye avek problenm kardyovaskiler. Lakantite ka kanser i kontinyen ogmante dan lemonn e okazyonn lanmor plizyer milyon dimoun par an. Sesel pa'n ganny eparnye. Zis Sesel, plis ki 100 nouvo ka kanser i ganny dyagnoz toulezan. E sa i afekte dimoun a tou laz. Me ler nou get son frekans, Son frekans in prouve ki bann dimoun a mwayenn az 30 an pe plis ganny afekte. E ler nou get sa, sa i nou lafors travayer. I alarman akoz ler nou get en popilasyon 94 000 dimoun e 100 nouvo ka kanser toulezan, i vreman enkyetan. Mr Speaker, zis 2011 ziska 2015, en total 440 ka kanser in ganny dyagnoz parmi zis bann madanm selman. E pandan menm peryod, savedir 2011 ziska 2015, en total 508 ka kanser in ganny dyagnoz parmi bann zonm. Alor, i fer en total 948 ka kanser dan sa peryod 4 an. Minister Lasante i aktyelman servi CT scan, MRI, mammogram e lezot lekipman e osi fer lezot kalite tes pour detekte kanser. Malgre sa bann zefor, loter mosyon i krwar ki Minister Lasante kapab fer plis, par egzanp met plis resours pour detekte kanser tre boner kot sans gerizon i plis. Sa lanpler ki ozordi kanser in arive Sesel, i pa en keksoz ki nou devret pe war li alalezer. Mon pe enplor Minister Lasante pour li envestir dan bann nouvo tes. Par egzanp, nou annan en tes ki apel en Anti-Malignant Body Screening Test. Sa i en tes ki ganny design pour detekte kanser byen davans. Mon annan en lot ki apel en Cancer Marker Test, li osi ki moman ki ou fer sa bann tes, sa dimoun ou kapab dyagnoz li menm avan i ganny devlope. Bann manm ki ti debat lo sa mosyon ti dir ki devret annan plis dokter spesyalize dan sa maladi e ki dokter i devret port plis atansyon a sentonm bann pasyan ki vin vwar zot. Mwan, mon en dimoun ki'n travay avek seksyon kanser, Oncology Unit, mon'n fer 4 an. E dan sa parkour ki mon'n travay laba, ou'n war sa difikilte pour sirmont sa batay pour zot ganny zot lavi. Menm avek sa tretman ki zot pe gannyen, menm si Minister in envestir bokou dan bann nouvo zenerasyon tretman pour kanser, sa i pa ase pour sov lavi en dimoun. Letan en dimoun i konmans santi en pti keksoz, in al kot son klinik, i pa bezwen esper 3 mwan, i pa bezwen esper 6 mwan pour li war en spesyalis. Me ki keksoz i al pli vit posib. I bezwen en volonte par Minister Lasante. Si nou problenm i la, annou met latansyon. I bezwen en volonte, si nou anvi anmenn sa, rod en solisyon, e sa solisyon nou, nou war i pa enposib. MNA Mont Fleuri ti demande ki annan en lopital spesyalize pour kanser. Mwan, mon krwar pour dir nou kapab e nou devret met an plas en sistenm ki pou anmenn nou sa bann nouvo servis ki sa mosyon pe demande, me ki se bann Seselwa ki kapab kontribye, ki kapab kontribye, i ava pare pour kontribye pour sa bann nouvo servis. Sa menm larzan ki zot pe al depanse Maurice, Chennai oubyen Colombo, zot ava depanse Sesel. Atraver sa mosyon, bann manm in osi demande ki resers aprofondi ganny fer pour determin bann fakter risk ki kapab pe kontribye anver sa gran logmantasyon dan lakantite ka kanser ki annan dan pei, par egzanp, dan bann keksoz ki dimoun i konsonmen. Zot in osi demann sak endividi pour pran zot responsabilite, pour pa met zot lekor a risk, pour fer atansyon sa ki zot konsonmen e adopte en stil lavi an bonn sante. Bann manm Lasanble in osi rekomande ki Minister Lasante i ranforsi son progranm sansibilizasyon lo sa maladi e sirtou pour ankouraz dimoun al kot dokter e al fer bann tes ki bann zonm, fanm e fiy i ganny ankouraze pour fer regilyerman ki ede detekte kanser. E semenn prosenn, Lasanble Nasyonal pa pou zwenn akoz pou napa en quorum an vi labsans plizyer manm ki pou lo bann misyon aletranze. Depite Speaker ki ti diriz dernyen sesyon sa semenn in pran sa desizyon baze lo Standing Orders. Fodre annan omwen 17 manm pour Lasanble zwenn. E Lasanble Nasyonal pe demann gouvernman pour akseler zefor pour desantraliz tou bann servis esansyel ki trouve Mahé pour fer zot osi lo Praslin. Sa pour koup lo depans zabitan Praslin e La Digue e pour ki bann tranzaksyon i ava pli vit pour satisfer zabitan sa de zil. Manm elekte pour Baie Ste Anne Praslin, Msye Churchill Gill, ki ti anmenn sa mosyon, i dir i rekonnet ki i annan zefor pour desantraliz serten sa bann servis, me i ankor annan servis ki zabitan Zil Pros i bezwen mont Mahé pour gannyen. I azoute ki prenan kont devlopman ki'n arive dan pei e popilasyon sa de zil ki'n ogmante, tou servis esansyel i devret ariv kot zot e sa i a ede fer desann kou lavi pour sa bann zabitan. Nou tou nou konnen ki sa saler minimum 5050 ozordi i deza pa ase. Ki mannyer nou ekspekte sa bann zabitan avek en tel saler pour kapab ladan vwar pour pey bato oubyen avyon pour zot vin rod servis Mahé? Sa i pa fer lo sa bann dimoun, e pour sa rezon ki mon krwar ki lotorite i devret ase vit get desantraliz tou sa bann servis pour ki sa zabitan sa de zil i ava santi zot pli benefisye dan en fason ki zot pa vwar zot pe fer bann gran depans ki zot pa devret. Touzour konsernan Praslin, manm elekte pour Grand Anse, Msye Wavel Woodcock, i dir fodre al pli lwen pour kapab fer servis al pli vit, menm avek desantralizasyon. Menm si serten minister ouswa lotorite in etabli zot lofis Praslin, still tou desizyon final, malerezman, i ankor pe ganny pran lo Mahé. E sa ki fer li, ki fer sa bann keksoz, bann tranzaksyon tarde. En zabitan i submit, i soumet en dokiman, en aplikasyon, ouswa en form, e i pran plizyer semenn, e menm mwan, avan ki sa aplikan i ganny en larepons. Manm elekte pour La Digue, Noline Sophola, ti profite pour donn en lalis servis ki plizyer Digwa ti a kontan vwar desantralize. Lotorite Lapes ek Lazans Agrikiltir, Lifeguard ek Sekirite lo Lanmer, Biro Ombudsman ek Biro Attorney General, bann lazans ki ansarz labita ek transpor lo later, osi byen ki Lotorite Plan, Pti e Mwayen Biznes, SENPA, ek Lotorite Antreprenarya e Linovasyon Biznes, servis spesyalize dan medikal, e osi fast tracking pour bann kargo, malgre sa servis i ganny fer lo demann. Konman en fason pour anmenn sipor pour sa mosyon, manm elekte pour Mont Buxton, Msye Gervais Henry, ti fer en propozisyon ki bann MNA Zil Pros i prepar en dokiman pour dir gouvernman kwa ki zot oule. Zot fer en position paper ansanm avek ladministrasyon distrik e konsilte avek bann group parey Lasosyasyon Biznes Praslin, bann pti lotel, en position paper ki zot kapab met keksoz konkret, tanzib avek gouvernman pour dir la, la ki nou konman bann zabitan Grand Anse, Baie Ste Anne e La Digue, nou ti ava swete vwar zot fer e delivre ziska prosen eleksyon prezidansyel petet. Plizyer lezot manm osi ti aport zot sipor pour sa mosyon ki, alafen deba, zot ti vot an faver. Lenstiti Kreol in onor Madanm Anna Grey-Boulet pour travay ki in fer pour promouvwar lalang e kiltir Kreol isi Sesel. Sa ti pandan en seremoni ki ti fer kot Kaz Zanana yer dan prezans Minis pour Lazenes, Spor e Kiltir, Madanm Mitcy Larue. Madanm Anna Grey-Boulet i en Alman ki'n ed Sesel bokou avek devlopman lalang e kiltir Kreol. Premye fwa ki Madanm Boulet ti vin isi, ti an 1973, kot in travay lo premye diksyoner Kreol, ansanm avek Madanm Danielle Jaure de Saint-Geours, ki ti ganny pibliye an 1982 dan lortograf modifye. Madanm Boulet in osi ede tradwir an Angle zistwar Ti annan en fwa en Soungoula, ekri par Samuel Accouche. Madanm Boulet i osi en serser ki pe kontinyelman ede donn lalang Kreol son stati e valer isi Sesel e aletranze. I dir ki Kreol in evolye bokou. Bezwen vokabiler modern pour ledikasyon, pour lapolitik, pour teknik, etsetera, komers, etsetera. E osi gramer ti ganny evolye. Par egzanp, dan gramer, e ganny, ou zanmen ti itilize dan Kreol tradisyonnel. Me konmela, i souvan, e osi bann, Mon vwar dan zournal ke bann, pour pliryel, konmela, i ganny anplwaye souvan, souvan. E pa ti koumsa ler mon konmans letid kreol. Konmela, dimoun i kontan melanz lalang kreol ek angle. Me Madanm Boulet i dir ki sa i en keksoz normal. Pour franse osi, zot krwar ke franse i ganny anglize, me mon krwar ke sa pa vreman en danze. Bann Franse pa kontan. Bann Franse pa kontan. Kreol reste kreol, en lang byen vivan e de trwa anglisizm i pa en gro problenm. Dan sa seremoni, Madanm Boulet ti resevwar en gran zimaz Lenstiti Kreol, prezante par Minis pour Lazenes, Spor ek Kiltir, Madanm Mitcy Larue, ek en trofe prezante par Tyermenn Lenstiti Kreol, Msye Bernard Shamlaye. Madanm Boulet i dir ki i pans pa si i pou retourn ankor Sesel. Sa i pa sir akoz mon mari i annan 90 an e i bezwen mon asistans sak zour, alor i difisil. Kekfwa wi, kekfwa non. Bann dimoun ki'n tann koz lo Madanm Annegret Boulet e menm ganny sans vwar son bann travay, in dir ki zot vreman apresye son louvraz. Nou konman bann zenn, nou bezwen apresye sa, akoz i montre ki sa kreol ki nou'n erite, ki nou koze, ki nou lir ozordi, i annan en kantite dimoun ki'n fer bann travay enorm, ki'n envestir zot letan, ki'n fer bokou sakrifis e ki permet ki ozordi nou annan en langaz ki ganny rekonnet atraver lemonn. Travay Madanm Boulet in enspir mwan en kantite e mon krwar i enn sa bann rezon ziska ozordi mon ankor pe travay kot Lenstiti Kreol, mon ankor pe fer resers dan plizyer keksoz kot li in konmanse. Nou'n travay an etrwat kolaborasyon letan nou ti pe travay lo bann size ponktyasyon dan lalang kreol Seselwa. Mon krwar sa kontribisyon i valab dan en sans ki i annan en baz syantifik lo mannyer nou ekrir kreol, e letan ou annan en ortograf etabli pour ekrir en lalang, i permet devlopman sa lalang, e permet dimoun eksplik zot, eksprim zot an ekri osi. Bann direkter lekol ek tyermenn konsey bann lekol ansanm avek bann o zofisye Minister Ledikasyon in fer bann dernyen lamannman lo polisi lekol kont bullying. Sa ti dan en rankont ki ti fer resaman kot lasal konferans SITES. Sa rankont i dezyenm ki Minister Ledikasyon i organize konsernan sa polisi. An se moman dan bann lekol atraver pei, i deza annan bann gid lo ki mannyer pour fer fas ek bann sitiasyon bullying. Me napa en polisi lo nivo Minister Ledikasyon ki donn detay lo egzakteman ki fodre fer avek bann ka bullying, espesyalman si i vin en ka legal. Direktris lekol primer Belo, Madanm Suzanne Charles, i dir kot son lekol ti annan bann problenm bullying e in deza fer bann letid lo ki mannyer pour fer fas ek sa problenm. Mon ti fer launching an Oktob 2 an pase. Alor, letan nou'n vini, i pa en keksoz nouvo ki mon ti bezwen konmanse ladan. Mon ti deza annan bokou, bokou resers ki mon ti'n deza fer. Alor, letan in entrodwir, mon'n vwar sa dokiman, i ti familye pour mwan. Nou annan bokou kestyon ki nou'n demande. Dan en rankont organize par Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, bann direkter lekol ek tyermenn konsey bann lekol, ansanm ek bann o zofisye Minister Ledikasyon, ti fer bann dernyen lamannman lo polisi lekol kont bullying ki Departman Ledikasyon pou byento entrodwir dan bann lekol. Bann partisipan ti kapab fer zot sizesyon lo sa dokiman. Ti annan de bi prensipal pour sesyon ozordi. Dabor nou ti pe validate sa ki nou ti'n fer avan ki nou'n aranze, baze lo feedback ki nou'n gannyen from nou bann partner e dimoun anndan osi. Apre, pour prepar pour prezan, nou kapab dir sey pilot nou sa polisi dan nou bann lenstitisyon skoler. Dapre bann o zofisye Minister Lasante, sa polisi i sipoze vin en proze pilot dan bann lekol pour trwazyenm term lekol ki'n konmanse an Septanm. Lazans kont drog in anons bann dimoun ki'n ganny kondannen devan Lakour Mazistra e Lakour Siprem pandan mwan Septanm e Oktob ki relye avek bann lofans ki annan pour fer avek drog. Bernard Michel Alex Dufresne, en zabitan Roche Bois, in ganny sarze 2000 roupi le 11 Septanm anba nouvo lalwa kont drog, anba lofans posesyon en drog kontrole. Sa zonm 43 an ki pa pe travay ti ganny arete le 30 Mars Roche Bois an posesyon 0.73 gram kanabis erbal. Dufresne in ganny ziska le 1 Desanm pour pey sa lamann, sankwa i pou fer 3 mwan prizon. David Antoine Usis, en zabitan Cascade, in ganny sarze 8000 roupi le 18 Septanm par Lakour Mazistra pour lofans fer trafik en drog kontrole. Sa zonm 48 an ti ganny arete le 30 Mars kot flat Saint André Cascade an posesyon 3.1 gram eroin. Usis i annan ziska le 1 Mars lannen prosenn pour pey sa lamann, sankwa i pou al 6 mwan prizon. Le 2 Oktob, Lakour Siprem ti trouv Andy Viral César, en zabitan Corgat Estate, koupab pour fer trafik en drog kontrole apre ki ti pled koupab pour sa lofans. Sa zonm 39 an ti ganny arete le 4 Novanm lannen pase Corgat Estate an posesyon 9.48 gram eroin. En santans 1 an prizon kont li in ganny sispann pandan 2 an anba kondisyon ki i pa repet en lofans parey pandan sa letan, sankwa son term prizon pou ganny met an aplikasyon. I bezwen termin en progranm detoksifikasyon ki i pe swiv an se moman, lefet ki i en adik drog. E finalman, i pou bezwen pey en lamann 5000 roupi dan lespas 6 mwan, sankwa i pou fer 1 an prizon. Anbasader Sesel, David Pierre, in prezant son let akreditasyon avek Sou-Sekreter Zeneral Nasyon Ini, ki osi Sekreter Egzekitif Komisyon Ekonomik pour Lafrik, Vera Songwe. En kominike lapres i dir ki Anbasader Pierre ti profit sa lokazyon pour koz lo plizyer size konsern tel ki komers, gouvernans, devlopman sosyal ek inovasyon. E la, Madanm Songwe ti remersye Anbasader Pierre pour met devan sa bann size e in felisit Sesel pour rol enportan ki i pe zwe Lafrik lo sa bann size tel ki gouvernans, drwa imen, devlopman imen, sanzman klima, lekonomi ble e lanvironnman. E in komann Sesel pour sa ki in dekrir konman bon latant travay ki annan avek sa Komisyon Ekonomik pour Lafrik kot Nasyon Ini.